Sport liţeyindä kutladılar tarayıcıların nışannandıı, ani uşaklar getirdilär en çok ödül hepsi yılların içindä. Trenerin laflarına görä, sportçular üüsek uurda pay aldılar yarışmaklarda. Bizim komandadan biz aldık üç ilk er, iki ikinci er hem iki üçüncü er biz aldık. Uşaklar düüştülär islää. Bir yılın içindä te ilk turnir oldu. Pek islää rezultat gösterdilär. Saa ol uşaklara, saa ol hepsinä, kim yardım etti bizä gitmää bu соревнования. Uşaklar nışannadılar, ani sportçular kaaviydilär, ama koyup kuvedini gösterdilär kendi ustalıını. У меня было два boya и... Bendä iki düüştü, ikisini dä bän taradım. İi düüştüm. Bän düşünerim, ani komanda pay aldı üüsek uurda. Birazı ilk kerä geldilär yarışmaklara. Da onnar pek hazırlandılar. Onnar gösterdilär kendi çıkışını. Когда они показали свой результат. Прошли достаточно тяжело соревнования, как в физическом, так и в моральном плане. Yarışmaklar zordular, nicä fizik, ölä dä moral tarafından. Neçin? Zerä bizdä nicä yarım yıl yoktu sınışlar, da biz biraz dalgalandık. Geçirdim dört düüş, üçünü taradım. Başka sport okulların çocuklarını da, Kişinevdan, Tiraspoldan. Кишинёва, Тирасполя и простыми спортсменами других секций тхэквондо. Büün uşaklar hazırlanêrlar ki kalkmaa taa üüsek sport basamayına. Zinaida Kanţer, Andrey Leşçinskiy, Evgeniy Melnik, GRT Haberlär.